Aqkaqzaq maernmr yawqghaq navluf nuisar uqlur laer dawqcawq puq ma. Muiqshawr arnan aryamq lafkhoer Miqyaer nae bifnaeq aryamq lafkhoer nae nuisar of-eu jeq laqkhaq caer-eu jeq Miqyaer jawrgar nae oe-euq ghoer gaq-eu jeq aqdui aqkaqzaq maernmr khoertav keuvluf laer dawqcawq puq ma. Maernmr navbav aer ghae-euq ircuf lafkhoer hawr nae yawsanr Miqyaer lafkhoer maqdaef par-eu deuq Miqyaer uvlanr-euq lafkhoer miqya urler-a laer aer garkawv nae tafler nae, lafkhoer urler-a laer aertaq-euq mirnae lafnyir paw jawr yaf deuq jir yajawr-eu mirnae, aqjox ghae deuq yajawr nga, aqjox ghae deuq ya urler nga laer aer garkawv nae tafler nae lawr. Iqnan jir ni tiqpov, Panmaeq sanqbof yawhuiq 22, yawnyir 12 nae 15-anr keuv gui ghae nar-aq, garkawv teu boftaq gar yamawr bae. Garkawv teu nga laer mar-aer mq khoertav davler-euq garkawv taef mae. Mq khoertav davler-eu deuq taef aer-eu mae. Siqbur lanma-anr gaq-eu deuq-anr, gaqpuq-ir deuq-anr nae aer-eu maqngeur ya. Teumirnae aqjox ghae nga laer tiqkawv lof-aer jasawr geuf ma. 12 bae gui ghae nar, ngar yawkawr-aer zafkale ma de. Ngar yawkawr-aer zafkale-eu ma de laer aer nga. Aqjeq mirnae tawv aer-eu nga laer aer-eu nar, aqduimaf-anr bae bi laeqhmq taq mawf-eu gharduq, laeqhmq taq-awq de laer, ngar oe ngae nawr laeqhmq jir nya taq paq-aer mirtsaq khoertav jav-eu mrjeq sharkawv deuq dawqtawvluf mrjir taqnya paq-aer laer teujeq aermawf-eu nga. Nar jeq ya laeqhmq taq nga laer aer-eu nar, aqduimaf kakhof jeq, Yeqsur Miqyaer-anr yawqha-euq kakhof ghaq ma laer nuima lafkhoer jan nae khageuf ghaq maqlor. Nar-iq yawsanr Miqyaer lafkhoer daefpar ghaq maqlor laer garkawv heu nae tafler nae teu nyiq hmq bi laeqhmq mawf nga yawf-a lawr. Nyiq hmq luf gardanr coeq nga, nyiq hmq luf aqyuif huiq nga, nyiq hmq luf yaeqbawq serlu-aer jawr-eu maeqya nga heu nyiq hmq luf lawr. Aqjeq mirnae nar kakhof jeq yaghaq-anr nae maqngeur nar-iq yawsanr Miqyaer daefpar-eu jeq laer pyeuflar-euq mirnae, kakhof jeq yaghaq nga laer mar-aer meuq lafnyir yajawr yaf gar, nar-iq yawsanr Miqyaer daefpar-eu deuq nga laer mar-aer lafkhoer paw yamr-ir gar yamawr-eu nga garkawv heugar boftaq gar hawr ngae lawr. Tiqkawv lawr jasawr geuf ghae ma lawr. Tsawrhaq yawqghaq navluf yawqha nae kharmr kharshar-euq lof-aer geuvni bifnaeq-eu laer ngar lafsawq yurlef ma. Ngar lafsawq yurlef ma. Tsawrhaqzaq yawqghaq nav yawqha nae kharmr kharshar-euq lof-aer geuvni bifnaeq-eu laer ngar lafsawq yurlef ma laer aer nga. Lafsawq khoer aqjeq nga laer aer nar, aqduimaf kakhof jeq nae tafler nae kakhof jeq yaghaq shar-euq ma laer aer-eu nar, aqjeq ya laeqhmq nga nae lafsawq ya gharduq laer tiqpov paer ya laeqhmq beu. Khoer aqjeq nga nae laer aer-eu nar, Miqyaer-euq dawqkawq teu mirkhanq doeni ir nae ja-ir garkawv deuq-aq, kakhof jeq yaghaq deuq yawqghaq nav-eu bae Miqyaer khaerdar taq-eu jeq pyeuf mae. Ngar kakhof jeq ya-euq ma laer duq deuq-aq, siqbur lanma maqpar ir ma laer duq jeq pyeuf mae. Kakhof jeq aer-eu ghaq daef-eu jeq ya-euq gar aer-eu mae. Daef-eu jeq laer aer-eu nar, siqbur lanma maqpar ir-eu mae. Siqbur lanma ir-eu deuq-aq yawshir beu. Teumirnae ngar kakhof jeq ya-euq ma laer nar, daef-eu jeq ya-euq mirnae, daef-eu jeq heu aqjeq laer dur-ir nga aer nar, luvtanq-anr durler-a laer aer-eu mae. Luvtanq heu nga laer mar-aer tawr daeq ja taq-euq nga lawr la. Maqluf maqjawr nya, maqluf maqjawr coer-a luvtanq lawr. Kakhof jeq khawf nae maqaer maqjawr coer, aqcawq-anr maqbi shiq maqjawr coer, maqngaeq gar maqjawr coer, maqngaeq gar maqjawr nya-eu artiv keuvlar-eu nga yawdaef anrlaf-euq mirnae lawr. Nar khoer-aq aqjeq nga aer nar, aqcawq-anr jir tiqkawv lof-aer mq khoertav bijawr le gharduq tiqkawv lof-aer jamaeq mawf, tiqkawv lof-aer laqkhaq caer-eu jeq tiqkawv lof-aer bi gaq mawf-eu mirnae, teu daeflar-euq laer yawdaef jeq laer teugar aer-eu jeq pyeuf mae. Yawqha maqja nyanya laer, maqja maeq nyanya laer aernar khawf nae, nawr jamaeq deuq-anr jamaeq ghaq-anr aqjox-awr cawdaeq cawtov mrle laer khoer jir yawf ngae maqpyeuf yar. Ircuf tiqkawv tae bidawr-eu khawf nae lawr, yawqha khar ghae nya gar nae damqnaeq-euq teu dawqtawvluf gar khawf ni-ir lafsawq bif gharduq laer Miqyaer laeqhmq taq mae laer aer-eu jeq pyeuf mae. Yawqha nae kharmr kharshar lof-aer geuvni laer aer-eu nar, nawr aryamq bif-ir nae Miqyaer dawqkawq armyav pov narhaq le, aryamq bif-ir nae Jarlif dawqkawq armyav pov gui haw le. Haeqtawv lawr ghae-eu heu-aq, mrjeq nae tafler nae nuima keuv-eu gar haw taef mae yawf lawr. Nuima maqkeuv ni mrjeq-aq tiqjeq lafsawq laer jav-eu jeq maqngeur ya, maqbif nya ya. Nar nyataf tiq hmq nga laer mar-aer, yufkav taq-anr nae jawr-eu teu Miqyaer gar mr maqngeur mirnae teugar khawf ni lafsawq laer maqsawr nya. Dawqdae ghaq-aer ghaq-aer jawr-eu teu khawf ni lafsawq laer maqsawr nya. Tawvlawr gar haw lef nar, Miqyaer gar mr lafkhoer nae Miqyaer bae lawrnaeq damqnaeq-euq heu dawqtawvluf-anr bae hawlef nae, Miqyaer gar mr lafkhoer nae aqcawq-anr myavkov maqnavni lawr laq, aqcawq-anr jir tiqkawv lawr gaq-awr nae, aqcawq-anr iqbax taqnaeq nya-awr nae, aqcawq-anr jir cawba nya-awr nae, aqcawq-anr bae yawdoer maqngaeq ni aqcawq-anr yawmuiq mawrnya-awr nae, haeqtawv lawr ghae deuq jir dawqtawvluf lafsawq yur gharduq laer Miqyaer-aq laeqhmq taq-awq laer aer-eu jeq pyeuf mae. Lafsawq bif ma laer yurlef ma laer, yurlef ma laer aer-eu jeq pyeuf mae. Aqmeq. Ngar-aq, arlaqpar hawr-eu Awrmeqgar ma. Ardanq bae hawr-eu arsaq saq-eu ghaq khawf ngeur ma. Yawbae jeq khawf arsaq saq-eu jeq khawf ngeur-eu ma. Mq hawr mir bae ngae Miqyaer nae bae-euq lof-aer, mq hawr mir arsaq saq ngae jir Miqyaer saq taef-a. Aqdui ha-anr jir Miqyaer nae bae-euq lof-aer tsawrhaqzaq deuq lawr la. Aqdui arsaq saq ngae jir Miqyaer lafkhoer jav taef-a. Aqdui ghaq dawqtawvluf lawr la. Yawqha-euq paerkhanq paermanr-anr tsiqshawr-eu tsawrhaq guiqlanq huiq taef-a. Paerkhanq paermanr tsiqshawr-eu tsawrhaq laer aer-eu nar-aq, aqjeq aermawf nga nar, paerkhanq heu aqduimaf iqnan dm lof-aer nishawq jir teu taef dm ma lor, sarpaeq nae jir teu taef dm ma lor. Yawf-aer nga laer baeflaf mya laer aer-eu nar, aqduimaf ya tsiqshawr-eu beu lawr la. Tsiqshawr-eu laer aernar, ciq-oer laefciq-ir nae bidzae jir maqngeur-eu beu. Tsiqshawr naeq-aer nya taqpov dm ngae, yawshawr shawr laer, yawshawr shawr laer dm nya gharduq, yawmuiq muiq laer dm nya gharduq lawr, yawshuif shuif laer pardm par nya gharduq laer aqduimaf ya laeqhmq taq, ya laeqhmq beu, ya tsiqshawr-eu beu. Aermawf-eu ghaq, nuima lafkhoer teu, nawr iqbax lafkhoer mr nya laer, ngar iqbax Miqyaer maqya ler-eu jeq, Miqyaer maqgeuf mawf-eu jeq mr nya laer aer-eu nar, Miqyaer jawrgar noeqpov-euq maqlor, noeqpov noeqpar mr nae ghoflar-euq maqlor laer aermawf-eu jeq pyeuf nga. Aermawf-eu nar-aq, Jarlif lafkhoer aertaq-euq byov-ir aqli teu, aqyawf byov taq ngae teu ngaqli maqpar ngeur-eu ma laer aqda ghaq maqaer-eu-a. Aqgeu ngae nan ghoflar nga laer loflof haw-aer jawr-eu taef mae. Par ghoflar nar khawf ni, nawr iqbax anr nga laer jir maqdar caev-a, maqaer-a, tiqjeq maqaer-a, tawvlawr ghae lawr. Tawvlawr gar hawlef nar, ghoflar-eu luf nga. Maqghoflar ni aqgeu meuq-anr shirpanq shirbyov ghawf ni aqnyir heu ngaqli maqngeur laer jir maqaer nya. Aermawf-eu ghaq, aqduimaf Miqyaer-euq zaq kakhof jeq ya shaw-eu ma laer aernar, Miqyaer-euq zaq pyeuf-ir shaw-euq mirnae, teu-aq, siqbeur lanma nae aqjox ghae ngae shir khawf nae, iqbax navni panq nae shir khawf nae, siqbeur lanma nae buq-ir arkanq ya laer aermawf la. Aqli-ir ghaq ghoflar ngae nawr iqbax ma, iqbax anr-a de laer maqaer-euq uqtaf, dawqtawvluf yawshuif bifnaeq jir nae, par bifnaeq jir nae bawq-iq huqle ni par janrnaeq-aq siq lawr, bawq-iq par janrnaeq-aq siq lawr, laqkhaq caer-eu jeq lawr. Haeqtawv lawr durni Miqyaer aqduimaf-anr bifmawf-eu, mrnaeq mawf-eu, janrnaeq mawf-eu, yawqnan loflof-aer dawqdawr jawr-eu mae. Tawvlawr nar tiqpov uvlar nar jir maeqlor, nyiq pov lawr tanqshar maqya lor laer aer-eu nar, smq pov oeq pov ngaq pov ghoeq pov tser pov-awq nae aqyawf taqnaeq nya-eu mae. Aqjox taqnaeq nya nga Miqyaer-aq, tawvlawr-aer iqbaxzaq-anr daeqdzae-eu laer, lawr noeqpov lar-eu gar maqtaqnaeq nya-eu laer tiqjeq maqjav. Ghawqshaq gaq-eu Miqyaer, guiqlanq bif-eu Miqyaer mirnae guiqlanq bifmawf-eu khoermq jav-eu taef mae Miqyaer jawrgar. Aqmeq. Tawvlawr nar-iq, iqbax lafkhoer taef tanqpanq taq nae jawr-awq ghaqmya mar-iq laer, yawqha byawq mawf-eu jeq jir nae jawr-awq ghaqmya mar-iq laer, tawvlawr par noeq lar nya aqdui tsawrhaqzaq lawr. Tawvlawr jir maqngeur ya. Aqjox nga laer aer-eu nar, tiqpov nyiq pov smq pov oeq pov laer noeqpov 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 jawrlar-euq khoer-aq, Miqyaer-awr ngar maqpar byawq mya maqpar mrmawf mya laer aer-eu khoer, aqjeq mirnae nga aer-eu nar, Miqyaer narhaq naeq-aer nae aqduimaf nuima lafkhoer aqyawf lavsav-eu nga. Aqyawf ciq lavmuiq naeq-eu nga. Maqmr mawf lar paq-aer, bibyov lar paq-aer, iqbax laer mr khoer, yawjawf yawpyaer mr khoer bishir lar paq-aer aqyawf janrnaeq nga. Aqmeq. Teumirnae khoershir sawq nar, haeq laer iqbax heu laer ciqtaq nae bijav khawf ni, nawq maeqshi mawrmawr bijav khawf ni, nawr mr-awq laer aer khawf ni mr mawf nuima maqpar anr. Aqjeq mirnae nar shir sawq-eu beu. Aqmeq. Iqbax mr jeq shir sawr nae yawdaef jeq byanlar shaw-eu beu. Aqmeq. Teumirnae laeqsawq bif-eu laer aer-eu khoer, Miqyaer tsiqshawr-eu laer aer-eu teu, aqjeq aermawf nga laer aer-eu nar-aq, aqduimaf laeqhmq taq nae, bijawr nae aqduimaf yawqha iqbax yawqha noeqpov noeqpar nae uvlar-eu bisiq nya gharduq Miqyaer aertaq-eu jeq pyeuf mae. Aqyawfmaf-aq saflar-anr bidaef lar-eu arsiq arbawr daefgar larni maqaer. Saflar-anr bidaef lar-eu arsiq arbawr daefgar larni maqaer. Teu-aq aqjeq aer nga nar uqshoe aer-eu lof-aer, saflar-anr bidaef lar-eu laer aer-eu nar aqduimaf ghaq yur jir maqaer, aqduimaf daeflar shaw nar ghaq byan jir maqaer, nar aqcawq-anr bidaef lar-eu, saflar paw bidaef lar-eu lawr. Tsawrhaq-anr bidaef lar-eu aertaq maqtser saflar daeflar-eu laer aer nga lawr. Saflar daeflar shaw nar khoerghaq tsawrhaq jir byankuf lar-euq mae. Aqmeq. Saflar daeflar-eu aqyuif huiq mirnae, saflar heu siqbur lanma nae buq-ir aqyuif huiq mirnae, tawvlawr-eu gar mr jeq dawqtawvluf heu-aq, aqjeq aqduimaf nae mr khoer, aqduimaf nae nuima keuv khoer, khoer-aq arsiq pyeuflar nga. Aqmeq. Arsiq khoer aqjeq nga nar lafsawq pyeuflar nga. Teumirnae uqshoe aer-eu lof-aer aqduimaf nae har mr har shar-eu jeq dawqtawvluf-aq lafsawq pyeuflar nga. Nuima har keuv, nuima keuv gar haw taef mae. Miqyaer nae maqtaf ni mr jeq tiqjeq Miqyaer maqdaeq ja nya, lafsawq laer maqbif nya. Aqjeq mirnae nar uqshoe aer-eu lof-aer, yuf yur jawr-eu teu jir Miqyaer gar mr maqngeur, dawqdae ghaq-aer heu jir Miqyaer gar mr maqngeur mirnae, shiqshaq jir nae tafler-eu deuq-aq, tiqjeq Miqyaer gar paw nae maqtaf-eu mirnae aqduimaf heulof saflar paw jir nae tafler nae mrshar-eu jeq dawqtawvluf aqcawq nuima maqpaer nyani, aqcawq nuima paer khawf nae taqnaeq nyani, yaqtawvlawr ghae deuq dawqtawvluf-aq, aqjeq nga arnav arsiq siqlar-eu jeq pyeuf mae. Miqyaer lafkhoer arnavni damqnaeq le laer aer-eu khoer yawgar haw taef mae. Arnavni damqnaeq nya le, aryamq arnavni bifnaeq nya le laer aer-eu yawgar haw nae-aer lafsawq gharduq laer aqyawf mrtaq-eu jeq pyeuf mae, bifnaeq le-eu jeq pyeuf mae. Arsiq siqlar-eu lof-aer, meuq-eu lanr larghov-anr urlarni maqaer, arkawq za-euq mae. Meuq-eu aernar, meuq khoer-aq Miqyaer uvlanr-eu meuq lawr. Meuq-eu lanr larghov-anr urlarni maqaer, aqkawq za-euq mae laer aer nga. Aqmeq. Aqkawq za-euq mae laer aer-eu nar, Miqyaer uvlanr-eu lafkhoer-anr bae ngar urler-eu ma laer nymr mirsar nae yasiq nya nga. Nyirsawr paeq taef, aqkar bav taef bifnaeq maqnga, aqkar bav taef bisiq nya maqnga. Nymr mirsar nae ya-euq mirnae, nymr mirsar nae za-euq mae laer aertaq-euq mirnae, nymr mirsar nae yasiq nya-awr nae, nymr mirsar nae za-eu jeq pyeuf mae. Aqmeq. Nar teu-aq, jan-anr nae aqduimaf Miqyaer lafkhoer daef-eu deuq-anr bae aer-eu mae. Nar-iq, meuq-eu lafnyir deuq aqjox ghae nga laer parhaw ghae ma arlawq. Meuq dzer-aq, meuq dzer-aq aqkuiq lawr ghae tsawrhaq jeq. Aqkuiq lawr ghae tsawrhaq laer aer-eu nar-aq, aqkuiq-aq yawsanr-aq siqnya laer, yawqha yawsanr-aq siqnya. Tawvlawr khawf ni Jarlif tiqsanr bof-anr taq-euq, aqkuiq-aq yawqha uqpaef-aer yawqha jaqkhof-a laer aer-a laer. Yawqha uqpaef-aer yawqha jaqkhof laer nar, yawjawf yawpyaev lafkhoer taer jawr nae uvlar-eu nuima maqanr-eu, tsiqshawr-eu nuima maqanr-eu, yawqha iqbax lafkhoer taer yawpanq yawpaev jawr taq nae, Yeqsur-aq kakhof ghaq mae laer jantaq-euq gar nae uvlar-eu jeq, mrbyan lar-eu jeq, iqbax tsiqshawr lar-eu jeq, tanqshar lar-eu jeq teu maqanr-eu mirnae, noeqpov noeqpar-eu jeq maqanr-euq mirnae, tawvlawr ghae deuq-anr aqkuiq laer kur nga lawr. Naef-anr lawr-eu shaer-eu tsawrhaq, naef-anr lawr-eu shaer-eu tsawrhaq aernar, aqduimaf Kalizaq ma laer Yeqsur Miqyaer-anr yawqha jan-eu ghaq, jan ghaq-anr nae hageuf ghaq ma laer aerkhawf nae, tiqpov navluf lar ngae taeq lar ngae aqjeq mrnya nga Kalizaq deuq lawr. Khoer jan deuq aer ma. Yawdoer aer nan maqngeur lawr la. Khoer lafkawv bi khawf-aer maqkaq, nyirpaq shir maqkaq, lafkawv khawf-aer maqkaq, tawvlawr ghae heudeuq tawv-a lawr shaer-eu nae tafler-eu mirnae, lawr shaer-eu deuq jaer jawr-eu gar yajawr nga aernar, lafnyir paw yajawr-eu gar yamawr-eu mae. Nar-iq, khaqmiq sheu-eu tsawrhaq, sorry, aqkuiq lawr ghae tsawrhaq, naef-anr lawr-eu shaer-eu tsawrhaq, khaqmiq sheu-eu tsawrhaq-euq, khaqmiq sheu-eu tsawrhaq laer aer-eu nar, khaqmiq sheu laer aer-eu nar, Jarlif-anr aertaq-euq-aq, kuirlaf, Pawrluv nae aertaq-euq-aq, aqda hawr-eu aqbur tiqkawv lar yurtaf nae jawr-a jeq. Nar-iq, Jarlif tiqcanr par aertaq-euq, zaq hawr-eu, aqli hawr aqda yabeugar mae aer-aq, aqma hawr aqtsu-aq yabeugar-eu mae laer, aqda hawr aqtsu yurtaf maeq ya, aqma hawr-eu aqli yurtaf maeq ya, aqli hawr-eu yawqha miqzaq naeq-aer taf-eu aqyuif aqnyir deuq jir yurtaf maeq ya. Haeq tawvlawr-eu gar aqjeq laer aer nga nar, khaqmiq sheu-eu tsawrhaq laer aer-eu mae arlawq. Jarlif lafkhoer aqcawq-anr lavsaef-eu tsawrhaq, aqcawq-anr lavsaef-eu tsawrhaq laer aer-eu nar, yawqha maqsaef khawf nae, yawqha nuima tsaq nar, yawqha nuima anr nae aqcawq-anr bae bisaef khawf nae teu-aq, yawqha nae saef-euq jeq ngeur-eu mae. Nar-iq aqcawq-anr lavsaef-eu laer aer-eu mirnae, cawv saef-eu taef, micaer yur nae saef-eu taef maqngeur ni, yawqjeq yawq nae lavsaef-eu khawf nae yawqjeq nav-eu tsawrhaq-anr bae saef-eu nar, lavsaef-eu nar, saef-eu gar aer-eu mae, yawqha nae saef-eu gar aer-eu mae. Tawvlawr ghae jir lafnyir paw jawrgar yamawr-eu mae. Nar-iq tanqpaq aqma mawrkawr-anr uqduq tanq-eu tsawrhaq, tanqpaq aqma mawrkawr uqduq tanq-eu tsawrhaq laer, ngar tanqpaq aqma mawrkawr nae tafler nae jeq laer aqjeq mirnae aermawf nga laer aer-eu nar, tanqpaq aqma mawrkawr teu aqduimaf daef ngae khawf ni, nuisar of jeq maqbif lof-aer nishawr paeq khawf ni, ngar Yeqsur Kali-anr jan-anr nae hageuf taq ma laer Miqyaer lafkhoer arnavni laqkhaq caer caer mr mr jawr khawf ni, aqyawf aertaq-euq lawr, teugar aertaq-euq, Jarlif lafkhoer aertaq-euq, lafnyir paw yajawr-eu deuq bae keuq-eu mirnae, teumirnae tanqpaq aqma mawrkawr teu-aq gar taqju taqtanq laer aer-eu ghaq shaqgaq-eu mirnae, tiq ghaq nae tiq ghaq gaq lafkhoer nae aer-eu ma. Caercawq shar-eu maqngeur, aer doer maqngeur, ngaeq doer maqngeur, lawr bicawv-ir mawf-eu, biluf-ir mawf-eu, bisaer-ir mawf-eu teujeq garkawv nae aer maqngeur. Ghawqshaq gaq lafkhoer, nuigaq keuv lafkhoer nae aermawr-eu jeq pyeuf ma. Teumirnae tanqpaq aqma mawrkawr uqduq tanq tsawrhaq jir ni lafnyir paw yajawr nga laer mawrlar-eu mae. Nar-iq jaqmyawf taef-aer myawf mawf-awr myawfluf-eu tsawrhaq, jaqmyawf taef-aer myawf laer aer-eu nar, yawqha-aq kakhof Miqyaer-anr siqnya ghaq-euq gar nae, heu jir Miqyaer mae laer aer-eu heu-aq myawf-eu beu, aqcawq-anr bae myawf naeq-eu beu. Teumirnae teujir yawqha aqjeq aer nga nar, ma-euq Jarlif nga laer mar-iq sarjax maqzif laer anr-eu teugar lawr. Nar sarjax maqzif aernar, sarjax peuq shaw nar jaqmyawf myawf-eu beu yawf lawr. Teumirnae kakhof ghaq-anr yashaw-euq gar nae-aer, nuideuq Miqyaer-anr uqduq tanq-eu, nuideuq Miqyaer-anr ghaq bif-eu, haeq tawvlawr ghae deuq jir dawqtawvluf aqgar yajawr nga laer aer-eu nar, mq khoertav davler-eu arkhanq jav khawf nae lafnyir paw yajawr nga laer mawrlar-eu mirnae, bimawr laf-eu mirnae, teumirnae teugarkawv aer-eu jeq pyeuf ma. Lafnyir paw aer-eu jeq heu-aq, Lafnyir paw yajawr-eu laer aer-eu teu-aq, Jarlif lafkhoer ghawqmya canr bof-anr taq, aqjox ghae gar aer-eu nga, aqjox jawr gar aer-eu nga laer aer-eu, heu garkawv nae tafler nae nya taq pov tiqkawv lof-aer par ja sawr taef-a. Yagaq yawqghaq nav khoertav Miqyaer panmaeq hawr Yawsanr Miqyaer gar mr lafkhoer, yawqghaq nav guiqlanq huiq taef-a laer aer gar yajawr-eu gharduq, ya-eu gharduq, guiqlanq heu yanya-eu gharduq, yawqghaq nav khoertav keuvluf-ur. Aqmeq.